Jesu Kristu inkosi. Sibulisa Mungu Baba upastori nomfundisikazi nebandla lonke. Amen. Ndimele ukubulela uNkulunkulu ngempilo athi wanipha yona nokutshintsha isimo sami. Amen. Manje nokuzola wakamboya Thatha umfundisi nokuzola umoya Thatha. Amen. Ngibulela uNkulunkulu ngokuthi andisuse ezindaweni. Ngikhumbula uTata efikile eMthatha, ngingazange ndimxolele iphupha nangiliphuphile before afike eMthatha. Amen. Lapho uTata ordaina, kodwa ngaqonda uba andizumxelela loo nto leyo. Amen. Kuba ndisesaba ndizibuza ukuthi ungaordayinwa mna xa ndingubani. Amen. Ndingumoni phambi kobuso kaThixo. Amen. Ndizobulela kakhulu amandla kaThixo ngoba esoloko ndithandaza after ndandifumene lo mbono. Uthe ekuthandazeni kwam uTata ngane ndimnikela ke amaphupha ngathi hayi kukhona ilizwe elithethile kum. Uthe iya ubaxelele ngam. Amen. Bazalwane, ndaye ndothuka kwabuhlungu kakhulu ngoba ndathi sendothukile ndathandaza ngathi akwabe ndibuza ibanjwa yamthini naye ngoba akho nto ndiyaziyo. Amen. Bazalwane, kwafikelela ekuthini inoba mhlawumbi lani banandiphuphile uTata ordaina. So apha ndizomela umangaliso uNkulunkulu andenzele yona. Uthe before i-ordination uTata engandixelela uzoordaina ndane-challenges endithe ndahlangabezana nazo. Apho ndaye ndabona umntana oyintombazana ngathi xa ndimbamba watshintsha kanti uyidimoni, wamhlophe ebusweni ephuma amagazi ngomlomo. Amen. Bazalwane, into ebuhlungu into abandime apho wathi xa ethetha kum wathi promise me you are going to see me in hell. Amen. Bazalwane, ndazifisa umbuzo kutheni esithi mandimthembise uba ndizawubonisa ogwena utsho ukuthi ndisisoni ndisendisiwe njena. Amen. Bazalwane, so ndimele imimangaliso kaThixo ngoba ndandizibuza inoba yintoni ezokwenzeka ebomini bam. Uthe kusenjalo ndaphinde ndabona enye intombazana yathi asisakuboni sisinokuzola kuFacebook. Ndithi ke mna ke hayibo benindijonga njani uFacebook? UFacebook ngenyanga ndandive ilizwi lathetha nam lathi mandiphume kuseFacebook. Ndaphuma ngempela kuFacebook. Xa sendiphume kuFacebook ndibona le ntombazana seyithetha nam ithi mandiphume, ithi asisakuboni kuFacebook, sidla ngokujonga ngoba sithanda ii-pictures zakho usasebenza. Amen. Bazalwane, ndifuna ukuthi uNkulunkulu uyayitshintsha impilo yomntu ngoba uye wayitshintsha neyam. Uthe kusenzeka njalo ndingeka uTata engangixelela uzondordaina ndiphinde ndibone umfana endandithandana naye kudala endohlukana nasamazi noba uphi andibizi athi kanene uzoba ngumfundisi, kodwa ndingamphenduli. Ndithi hayibo, ndithi ewe nzoba ngumfundisi ndingahoyi. Uthe kusenjalo ndisalele sizobhala apha esikolweni uTata yangena ngikholwa bese ndixelela ndakhala kakhulu kuba ndandizibuza ngisithi yo inoba ke bekuzokwenzeka le nto ukuthi sendisaziwa esiwogwena. Amen. Bazalwane, ndizophakamisa uNkulunkulu kakhulu ngempilo athe impilo yam nawe wayihlenga wandisusa ezintweni ngoba ndithi konke kungecebo likaThixo kwizinto ebendizibona ndizenza ekuhambeni ndisakhula. Amen. Bazalwane, uthe kusenjalo after i-ordination ndabe sendiphindela ekhaya eMthatha. Ndithe mandifike ekhaya ndingekahlali ndabe sendithi komama endikhuleka nabo phaa ekhaya bangakase-assembly bathathe ukuya kumbantu bacela ukukhuleka nam. Ndathi kuba ndicela zeke singene emkhosini. Ndathi kodwa andithandi ukuthi xa ndizongena emkhosini baxelele abantu bathi kuba nikhuleka nam. Ndithe ndingekangeni emkhosini kwafika ndanephupha endibonayo apho bendihlaselwa ngathi ndibona i-devil worshippers zase-South America, ooBeyonce nabo bonke abantu baculayo. Amen. Ndithe mandibaleka lapho ndibaleka ndazibona sendikwelinye ilizwe. Eli lizwe ndikulo nafumaniseke uba lilizwe labantu abangathethi le language ndiyithethayo, kodwa ndafikelela lapho kuhlutshekwa khona ndafika kunobaba ogulayo. Ndithe mandingena endlini, le ndlu ayivuselanga, ndithi kulo mama sendizoba ngowalapha nam ndicela uba ngumntwana wakho. Ndithe ndisaphakamisa amehlo njalo ndaphuma phandle ndizoma apha ndizobonga ngelizwi esilishinyazwa nguTata namhlanje sisinomaliso omkhulu ngoba uthethile kum uYesu Kristu. Ndithe xa ndiphakamisa ezulwini ndiphakamisa amehlo kwaphuma umlilo omkhulu. Ngathi ngokutyhulaza ndisithi ndifuna ukubona phaa ezulwini noba kukho ntoni. Ngathi ndandibona lo mlilo uphuma, kwabe sekuphuma amagama abhaliwe, labhalwe mhlophe kakhulu athi I'm coming soon. Amen. Bazalwane, athi bese sithi amagama ayatshintsha athi ndiyeza masinyane win the souls. Amen. Aphinde athi xebhala athi ndiyeza masinyana landimiphefumlo. Amen. Bazalwane, ndithe ndisajonge njalo phezulu ndabona kuphuma ibhola yayingathi nguglobe ine-colors
mandijonga ingathi like inemephu, like imephu amazwe onke asemhlabeni abazalwane ize kum ndiphamise izandla. Xa ndivula izandla ize kum ifike izohlala esifubeni abazalwane. Ndithe ndisajongele ndabona sendihlabelela, ekuhlabeleleni kwam yabe sendiphiwa ilizwi kuMateyu 24 no-25 abazalwane. So ndimele apho uzobonga uNkulunkulu ngenxa kaThixo ethe yandikhulisa yandomeleza ezindleleni ngoba besendiqonda uba ndiyoyika ngawo wonke lo msebenzi kuthiwa mandiwenze abazalwane. Ndizobulela kakhulu, ndifuna ukuthi nam ndithi xa ndishumayela ndifane nele ndizingise kanye kulizwi laseRoma 12 apho lithi masimile masibe kumila kumbi beyinkonzo yasesithethu yasengqondweni sishumayela ivangeli and sohlukane nento zezwe. Ndiyamcela uNkulunkulu namangane ndithwala kwindawo yaseMthatha ndiwenze umsebenzi kaNkulunkulu ngezifundiso esizifundiswayo and ndicela nokungcwele uJesu Kristu inkosi. Amen.